Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó guys? Bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, añí bála así. Aijja ekkán onoráre hotá hoitó saiyum de. Cóbe borat aiyér, aiyér hoité hoité aigiyói cóbe borat aijja. Holla aró Romzan ó aigiyói. Toi añára aijja cóbe borator raitor mazé añára hás gorí zedún añárar báiyain ókkol asó, zedún añárar murubbi ókkol asó, onoráre añáttu tohón hoó no forer, onorá ze zeddúr faró eddúr onorá ki goríba hoilé, aijja cóbe borator raitor mazé onorá Allar hañsé dua goríba, zeén niki añára erimma decé bidecé aró hotodin tákiyum, añára fordecór mazé aró hotodin tákiyum, onorá yían ekká Allar hañsé aijja buzáiba. Allaye óite fare aijja Allaye añáráre kobul goríto fare añárar duaré. Oinno din kobul no goillé yó aijja añárar duaré Allaye kobul goríbo, hámaka goríbo. Cóbe borator din raitor mazé fura raitgór rahámotor doroza kúla raikké buli hoiyé Allaye. No buzó? Tóile hámaka aijja añárar dua kobul goríbo de yían añáráttu dahá zar. No buzó báiyain? Te hás gorí aijja onorá ze zeddúr faró, onorá no gúm zaiyóre, onorá aijja ekkán rait, cótainnai bout din goijjí, cótainnai bout din goijjí añára, aijja ekkán rait añára zeéne fari ene hoctho goríyóre Allar hañsé hándi fari, rañdi fari, aijja Allar hañsé añára gunáre maf saiyum, zeén niki Allar hañsé añára ekkán cúdu bisar diyum de Allar hañsé, ó Allah, aijja attú bout bosór ói zargói, tui añáráre foror decór mazé rifuzi banaiyóre, tui añáráre foror decór mazé musáfir banaiyóre, tui añáráre foror decór mazé komzur banaiyóre Allah, tui añáráre raikkós, aró hotodin rakíbi Allah, tui aijja zeéne farós héne, ó Kúda, tui añárar duaré kobul goríyóre Allah, tui añárar honókkan hál ó Kúda gorí de sén Allah. Ze hálanottún añára faraiyóre taratari añárar decán fai, añárar górgan fai, añárar tórgan fai, añárar azadigan fai, añára beggún aijja zeéne fari ene Allar hañsé dua yían goríyum. Allar wasté onorá aijja ekkán rait hoctho goró. Aijja honókiya hóraf hamot, hóraf golot rastar mazé aijja ekkán rait no zaiba. Toi hás gorí aijja añí uáno hoiyúm de honnán, onorá hoói faró, hás gorí añárar eçé Indiar mazé zará añára manúic así, añárar uore hottóttor musibot ókkol zargói de, hottóttor musibot ókkol añárar uore, añárar matár ottú uri zargói de, boói táikke de, onorá becót zano, dekór. Tóile onorá dekíyore Allah sailé beggún gorít fare. Musibotín dedde íba Allah, musibotín bazai rakí dedde íba Allah, musibotín féladde íba Allah. Musibotín amattá ekkubare zagói fán gorí hól gorí fare de íba Allah. Duniyar mazé honókiya érimma hól gorí fare de éilla manúic nái, éilla insán Allaye toiyar no goré. No buzó? Toi onorá bisar cúdu Allaré do, honíkiyaré bisar no diyó. Onorá Allaré bisar do aijja. Aijja raitor mazé Allaye añárar bisar goríyore, zeén niki añára ze honókkan zeén añára sófolota ói fari, yían onorá cesta goríba. Toi zaráttu bou fuain asé, zaráttu femili asé, ar zará ekéla asó, zará biyáta asó, biyáta asó, onorá ze honó forkare aijja ekkán rait Allar hañsé kurbani do. Aijja ekkán rait Allar hañsé kurbani dilé Allaye 1000 raitor túbaró aijja raittán bicí boro rait, eén hoódde. Házaró raitottún baró Allar hañsé aijja raittán bicí boro rait, eén hoódde Allaye. Toi onorá házaró rait faibolla súzuk híin hoçé faiba? Óiyatte dur no faiba. Buijjó né báiyain? Toi faiyó de súzuk onorá árai no diyó. Mouka faiyó, añárar moto báiyain, boóut báiyain duniyaittú giyói e cóbe boratot. E berador añárar boóut duniyaittú giyói de asé báiyain. Toi éçe bútore óito fare onor tiket ó zodi Allaye saitó félai faittó, te Allaye onoré aijja cóbe borat yían aní diyé de muúntu yíanolla Allar hañsé onorá cúkuriya goríban. Aijja Allar hañsé bicí cúkuriya gorá foribó añáráttu, bicí cúkuriya gorá foribó. Te onorá nakodori nogoríba báiyain, honókiya nakodori nogoríba, ze zeddúr fare eddúr sóhozita gorí onorá Ek raitor mazé 12 gónta, 12 gónta zagar mazé benafaror 5-6 gónta óile onora mehénnot goró. 5-6 gónta óile mehénnot goró. Mehénnotor fol Allaye hámaka den hoór. Allaye hámaka dibo, onora mehénnot goró. Mehénnot goríyore onora Allaye rizal ki diyé yían onora soó. Toi buzí faijjó buli acá gorí báiyain. Toi bídiyo bicí lamba ói zargói. Añí onoráre duran no hoiyúm. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bídiyo uggwá share gorí diyo, zen ar uggwá báiye zen bídiyo gán sai fare.